بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك رايحين نشوفوا دونك لا دوزيام بارتي من لا فيديو اللي شفناها قبل، اللي هي لا فيديو تاع البروغراماسيون لينيير. دونك شفنا كيفاش نفورموليو ان بروبليم لينيير، كيفاش نكتبوه سو لا فورم كانونيك، شفنا كيفاش نديروا لا ترانسفورماسيون تاعو لا فورم ستاندار، وقلنا لا فورم ستاندار الي essentiel باش نحلو البروبليم تاعنا دونك pour résoudre le problème. Donc dans cette vidéo donc راح نشوفوا la deuxième partie اللي هي la résolution d'un problème linéaire. وقلنا problème linéaire راح نشوفوا les deux méthodes les معروفين. Donc la première méthode c'est la méthode graphique. Donc résolution de PL. Donc il existe plusieurs techniques de résolution pour les programmes linéaires. Cela dit, nous présenterons dans cette section la résolution graphique et la résolution analytique. Les راح نسميوها par la suite méthode du simplex. Donc la partie هذه في la vidéo هذه راح نشوفوا comment résoudre un PL la méthode graphique. Donc la résolution pardon. La résolution graphique d'un PL d'un programme linéaire ou le problème linéaire consiste à tracer la droite qui sépare les demi-plans pour chaque contrainte, tout en conservant le demi-plan acceptable, c'est-à-dire le demi-plan des solutions réalisables. Pour la contrainte, l'intersection des différents demi-plans de toutes les contraintes, sans oublier les contraintes de positivité, forme le polygone de solution. Le polygone donc des solutions, appelé aussi région des solutions admissibles. Donc, شفنا باللي في البريزونسيال شفنا باللي un programme linéaire, l'objectif de la recherche opérationnelle, c'est essayer de trouver une solution optimale, parce que l'objectif de la recherche opérationnelle, c'est rationaliser la décision. Donc حنايا حيكون كلمة rationaliser donc رايحين نديروا الرشادة ولا رايحين نديو la solution نحوسوا على la solution optimale. Donc on verra par la suite بلي un PL حيكونوا عنده plusieurs étapes. Donc les étapes ولا les solutions هذوما رايحين نسميوهم des solutions admissibles. في les solutions admissibles هذه parmi ces solutions كاينة une ou plusieurs، هو d'une façon générale تكون une solution اللي راح نسميوها par la suite la solution optimale. وهذا هو l'objectif تاعنا، c'est que كي نجيو نحلو un programme linéaire نحوسو toujours على la solution optimale. Parce que comme حنايا قلنا on va rationaliser donc rachada, donc on va être rationnel, donc نحوسو toujours على la solution optimale. Donc il est à noter que dans le cas de chaque PL à deux variables, on peut envisager une résolution graphique. Donc ce que ça veut dire هذه معناتها في la résolution graphique تاع هذايا لا ميثود هذه كيفاش نابليكيوها غير كي يكونوا عندي دو فاريابل. حيكون عندي فاريابل x1 و x2 باسكو حنا كي نجيو نرسموا لو بلان تاعنا حنايا حنديروا دو زاكس. عندي لا ليني تاعي ولا لا دروات تاعي اللي هي تاع لي زيكس، وعندي لا دروات اللي هي هذيك دونك لوريزونتال، والفيرتيكال حتكون تاع x2. دونك حيكون عندي جون un plan 2D فقط. Donc dans ce cas, la solution graphique qui نutiliser juste pour le cas où عندي deux variables x1 ou x2 seulement. qui يكون عندي plus de deux variables, donc la résolution graphique هذه تولي inutilisable. donc ما نجموش نutiliser في الريزولوشن دو PL تاعنا حنا. كيفاش تكون الحكايه تاعي هذه؟ خليني باش نروح ديريكتومون ليسونسيال اللي هو حنديو ان اكزامبل باش نفهموا به لو برانسيب تاع لا سوليوشن غرافيك دان بي ال. هاو لو بي ال تاعي اللي عطاهولي دونك max z égale à 400x1 plus 600x2. les contraintes تاعي 4x1 plus 5x2 inférieur égal à 55, x1 plus 3x2 inférieur ou égal à 27, 2x1 plus x2 inférieur ou égal à x20, x1 ou x2 supérieur ou égal à 0. Donc, لاحظوا باللي كي نجيو نديرو la solution graphique, donc seulement deux variables x1 ou x2. Donc
في la solution graphique donc هنديرو une première étape اللي هي la solution mathématique ou par la suite نشوفوا une autre solution اللي هي la solution informatique. La solution informatique c'est que راح نشوفوا par la suite ultérieurement في وقت لاحق بحول الله نشوفوا كيفاش نتيليزيو لو لوجيسيال وين كيو اس بي اللي حكينا عليه. نشوفوا بلي الوين كيو اس بي هذايا لو بوتي بروغرام هذايا يعطينا ديريكتومون كيفاش ندخلوا له كيفاش نانستاليوه. راح نشوفوها بار لا سويت الناس اللي قادر يهمهم الامر. وشوفوا كيفاش نانستاليوه البوتي بروغرام هذا كيفاش نوتيليزيوه في لا ريزولوسيون تاعنا حنايا. مي فينالمون دركا vu les circonstances donc رايحين نليميتيو الخدمه تاعنا جوست على la solution mathématique. Donc le problème possède trois contraintes. هاي الاولى هاي الثانيه هاي الثالثه plus la contrainte de positivité. Donc on commence à tracer chaque contrainte séparément. Donc حنهز كل contrainte ناخذها séparément. Donc لهنا في la solution graphique ما يهمش رايحين يكونوا عندي les variables d'écart. Les variables d'écart رايحين اللي كنت حكيت لكم عليهم لا فورم كانونيك ولا فورم ستاندار رايحين نشوفوها par la suite في السيستم d'équation تاعي plutôt في la résolution تاع البي ال via la méthode du simplex. Donc هنا واش قلنا في la solution mathématique رايحين نهزو chaque contrainte séparément ونديروا لها une étude ونتراسيو كل وحده نديروا لها التراسي تاعها ولا لا droite qui représente la fonction هذه. الاولى une deuxième ligne représenter les deuxièmes contraintes, une troisième ligne tracer لي ولا représenter لي la troisième contrainte تاعنا. Donc هنبدا بلا première étape représenter le domaine des solutions réalisables. كيفاش نديروا الحكايه هذه؟ Donc هنهزو قلنا chaque contrainte séparément. La première contrainte donc راح نرمزوا لها ب C1. On prend la première contrainte du système et on remplace l'inégalité par une égalité. Donc هنايا في la solution ou la résolution graphique أني صح remplacer l'inégalité par une égalité sans l'ajout de variables d'écart. Donc les variables d'écart هذوم كنجوتيوهم من بعد في la deuxième méthode اللي هو الميثود du simplex. Donc هنايا في la méthode تاعنا الجرافيك ندير la transformation donc نحكم l'inégalité تاعي نقلبها égalité بلا ما نزيد la variable d'écart. Cette façon de faire est applicable seulement pour la résolution graphique. L'équation résultante correspond à une droite. Pour tracer une droite, il faudrait déterminer deux points. Ce qui donne pour la première contrainte de notre exemple. Donc هنهز la première contrainte تاعي. هاي la contrainte تاعي. Donc انت عندي 4x1 plus 5x2 inférieur ou égal à 55. Donc قلب directement l'inégalité تاعي هذه قلبتها égalité. Donc sans l'ajout ما زدتش la variable d'écart قلبتها directement égal à 55. ومن بعد باش نطراسي انايا la ligne تاعي ce que je vais faire رايحين نكريو دو بوان. كيفاش نكرييهم لي دو بوان هذيا؟ دونك حنهز لهنايا حنحط x1 égal à 0 ونلقى x2 وش يساوي. دونك هنا في ليكواسيون كون نحط x1 égal à 0 واش تبقى لي؟ تبقى لي 5x2 égal à 55. دونك x2 شحال تساوي؟ تساوي 55 sur 5. حنلقاو دونك x2 égal à 11. هذايا سي les coordonnées تاع le premier point تاعي اللي هو 0 11 0 تاع x1 و 11 تاع x2. هذا le premier point. نروحو الدوزيام بوان. الدوزيام بوان كيفاش راح ندير؟ دركا رايحين ناخدو x2 égal à 0 et dans ce cas واش يولي عندي؟ يولي عندي 4x1 égal à 55. x1 égal à 55 sur 4 égal à 13,75. Et dans ce cas حيولي عندي un deuxième point الكوردوني تاعو الاحداثيه تاعو هي 13,75 و 0. ها هو لو بوان تاعي انايا. دونك حنحط هذايا في ان بلان لو بروميير بوان تاعي x1 égale à 0 x2 égale à 11. deuxième point تاعي 13,75 و 0 ونطراسي لا ليني تاعي انايا اللي هي لا ليني حنسميها C1 باسكو لا ليني هذيا elle représente la première contrainte. Donc كي نجيو نطراسيوها وزينا حنلقاوها
À partir de ces points, on trace la première droite et on conserve ce qui est en dessous. علاش en dessous? Parce que حنايا قلنا عندي la quantité est à 55 à ne pas dépasser. Donc ما نجمش انا فوق la droite ما نجمش ندي la disponibilité تاعي parce que عندي la limite تاعي c'est la droite. Donc la droite تاعي هي اللي تليميتي لي le plan تاعي. Donc حنديو حنايا l'espace اللي يجي تحت la droite et non فوق la droite parce que c'est un problème تاع maximisation. Donc عندي inférieur et égal. Donc le max c'est la droite تاعي هنايا. On élimine ensuite la partie supérieure puisque la contrainte est une contrainte d'infériorité. Parce que عندي les contraintes تاعي sont des contraintes inférieures ou égales. كي نجي نتراسي donc la ligne تاعي هنجي نتراسيتها. Donc هنديرو 2 points. Le premier point, donc حطينا x1 égale à 0, x2 égale à 11. ها هو le premier point تاعي. Deuxième point تاعي x2 égale à 0, x1 égale à 13,75. Donc ها هو le deuxième point تاعي. وتراسينا la ligne تاعنا ودينا donc هذايا le domaine. هذايا le domaine هنايا هو le domaine تاع les solutions réalisables. Donc الحالات الممكنة والحلول الممكنة. On a tracé la droite à la première contrainte. Je ferai de même بالنسبة à la deuxième contrainte. نروحو deuxième contrainte. كيف كيف. Deuxième contrainte هي x1 plus 3x2 كانت à la base inférieure ou égale à 27. Donc قلنا نحولوها directement l'égalité sans l'ajout d'une variable d'écart ونديرو نفس الحكاية. هنحوس على 2 points. Le premier نحطو x1 égale à 0 donc 3x2 égale à 27 donc x2 égale à 27 sur 3 donc 9. Alors le premier point est 0,9. ومن بعد le deuxième point نحطو x2 égale à 0 et dans ce cas je voulais عندي x1 égale directement à 27 et dans ce cas il voulait عندي le deuxième point le coordonnée تاعو هو 27 0. هنتراسيو la deuxième ligne اللي هي C2 اللي هي représentée la deuxième contrainte le point 0,9 ou deuxième point 27 0. هتولي عندي dans ce cas ها هي la deuxième ligne تاعي 0 مع 9 وال 27 مع 0 ونتراسيو la ligne تاعي وندي البوان بلوتو ندي الدومين اللي تحت هذه la ligne. دونك تلاحظوا باللي لهنايا كان قبل ما نرسموا الدوزيام كونترانت كانوا الدومين تاعي او لهنا. دونك كي تراسينا لا دوزيام ليني دونك الدومين نقص ان بتي بو. دونك اون ايساي ان بتي بو دو سيرني الدومين تاعي حتى نخرج بان دومين اللي فيه لي سوليوشن رياليزابل. بارمي سي سوليوشن رياليزابل راح نخرجوا لا سوليوشن اوبتيمال. نروحوا لا ترويزيام كونترانت C3 كيف كيف 2x1 plus x2 inférieur ou égal à 20 قلبتها égal à 20 نخرج لي 2 points تاعي x1 égal à 0 donc يولي عندي x2 égal à 20 ها هو le premier point تاعي 0,20. deuxième point تاعي x2 égal à 0 donc dans ce cas يولي عندي 2x1 égal à 20 dans ce cas x1 égal à 10 ويخرجوا le deuxième point تاعي هنايا ونتراسي لا droite تاعي اللي هي سي 3 اللي تريبريزونتي لي لا troisième contrainte تاعي. دونك كي نجيو نتراسيوها لا troisième ليني تاعي ولا لا troisième contrainte تاعي هنايا دونك حتخرج لي ها هي وين هي دونك حتخرج لي لا ليني 3. اي دون سو كا نزيدو نشوفو باللي هنايا وسي كان لو دومين تاعي لهنايا دونك تري سام نقص لو دومين تاعي دونك حيولي لو دومين تاعي تاع لي سوليوشن رياليزابل محصور بالاسباس هذايا اون بوينتيي تاعي هنايا. هذه هي لا بروميير ايتاب. اون دوزيام ايتاب ديتيرميني لي سومي دو دومين. دونك كي نشوفو حنايا السومي تاع الدومين تاعي واش هي وعلاه نديتيرمينيوه باسكو كاينه توجور اون كيسيون اللي هي donc la question qui se pose maintenant est quel est le point qui donne la valeur optimale pour ce problème.
حنايا قلت لكم كي نجيو نديتيرمينيو هذايا لو بلون اللي شفناهم بوانتيي دركا، هذايا الدومين يهز ولا فيه دي سوليوشن رياليزابل. Parmi les solutions réalisables, on dit une ou plus d'une solution optimale. D'une façon générale, on dit une solution optimale qui fait détecter ou qui fait déterminer la solution optimale تاعنا حنايا. Donc كون عاود نرجع دركا للبلون تاعي ولا الجراف تاعي انايا، نلاحظوا باللي لو دومين تاعي هذايا فيه 5 بوان، نجم نديترمينيه ب 5 بوان. دونك عندي الأ، عندي هنا البي، عندي هنا السي، عندي لهنايا دي، وعندي لهنايا الأو. دونك هذا هو لو دومين اللي فيه نسميوه دومين دو سوليوشن رياليزابل. دونك اون اسايرا دركا باش نحوسوا على لي كوردوني تاع لي 5 بوان هذوما، والكوردوني ولا لو بوان كي نجيو نهزو بار لا سويت الكوردوني تاعو وننجكتيوه في الفونكسيون اوبجيكتيف. كوم حنايا في لا فونكسيون اوبجيكتيف الخدمه تاعنا سي الماكسيميزاسيون. دونك لو بوان اللي حيعطيني لا بلو غروند فالور هذاك هو لا سوليوشن اللي راح نسميوها بار لا سويت لا سوليوشن اوبتيمال. دونك كي ديترمينينا حنايا لو دومين تاعنا، دونك خرجوا لي 5 بوان. دونك عندي لو بروميير بوان ولا لو بروميير سومي تاعي انا اللي هو الأ، لي كوردوني تاعو اوتوماتيكمون هي 0 0. دوزيام بوان تاعي اللي هو البي، دونك عندي هنايا الاكس 1 ايكال 0 الاكس 2 ايكال 9، دونك عندي 0 9. عندي لهنايا لو بوان هذايا او اللي هو اكس 2 ايكال 0 والاكس 1 ايكال 10. واش قاعد لي؟ دونك هذه 0 0 على بالي بالكوردوني تاعها، هذه 0 9 على بالي بالكوردوني تاعها، هذه 10 0 على بالي بالكوردوني تاعها. واش قاعد لي؟ قاعدوا لي دو بوان هذوما ولا لي دو سومي هذوما اللي هو لو بوان سي و لو بوان دي، هذوما دو انكونو. دونك هاهم لو كوردوني تاع الأ، هاو الكوردوني تاع بي، هاو الكوردوني تاع سي تاع دي و تاع او. دونك اون بلو هذوما اللي كنت نحكي لكم عليهم، هذوما معروفين. واش مازال لي؟ مازال لي لو بوان سي و لو بوان دي. لو بوان سي هذايا كون نجيو نتولهو معاه نلقاوه باللي لو بوان سي هو يطيح في الانترسيكسيون تاع لا دوزيام كونترانت مع لا بروميير كونترانت. دونك سي ابارتيان l'intersection تاع la droite qui te représente لي ولا qui représente la première contrainte مع la deuxième contrainte. Le deuxième point ou le deuxième sommet تاعي اللي ما عنديش الكوردوني تاعو هو le point D. دونك هذايا le point D هو نشوفوه نلقاوه يطيح لنا مع l'intersection تاع la première contrainte مع la troisième contrainte. ها هي وين. Donc D appartient à C1 inter C3. Ce qu'on va faire دركا، donc هذه على بالي بها، هذه على بالي بها، هذه على بالي بها. donc دركا on va chercher le coordonnées تاع le point C ومن بعد coordonnées تاع le point D. C هو l'intersection تاع C1 و C2. donc ce que je vais faire حنحكم le C1 قلنا le point هذايا le sommet هذايا قلنا هو C1 و C2. نروحو نكتبو لا بروميير كونترانت اللي هي C1 ونكتبو لا دوزيام كونترانت اللي هي C2. ومن بعد واش نروحو نديرو اون بوتيت ترانسفورماسيون. كيفاش نديروها اون بوتيت لا بوتيت ترانسفورماسيون؟ باغ اكزومبل نهزو هذه سامبل، نديو هذه سامبل. دونك عندي x1 بلس 3x2 ايكال 27. نديو دونك x1 واش يساوي؟ دونك x1 ايكال 27 moins 3x2 ونهزو لا فالور تاع x1 اللي لقيناها هذه 27 moins 3x2 وننجكتيوها في لا بروميير فونكسيون ولا بروميير ايكواسيون ونحوسو على لا فالور تاعنا تاع x1. دونك هنايا حيكون عندي x1 كتبناها en fonction de x2. دونك كي نهزو لا فالور هذه x2 ونحطها لهنايا، دونك x1 مش راح تبان لي، حيولي عندي 4 x1 قلناها هي 27 moins 3x2. دونك حيولي عندي 4 fois 27 moins 3x2 plus 5x2. هذايا لو توش حيساوي 55.
on essaiera de trouver la solution ou la valeur ta x2. La transformation هذه حنلقاو la valeur ta x2 égale à 7,57. بعد ما نلقاو la valeur تاع x2 اللي هي 7,57 نعاودو نرجعوها l'équation 1 اللي درناها اللي هي x1 égale à 27 moins 3x2. x2 égale à 7,57 et dans ce cas حنلقاو x1 égale à 4,29. لقينا x1 ولقينا x2 هذا هما لي كوردوني الاحداثيات تاع لو بوين سي تاعي. دونك لو بوين سي تاعي لي كوردوني تاعو هو 4,29 و 7,57. Je ferai de même بالنسبة le point D ou le sommet D تاعي. Donc D appartient l'intersection تاع la première contrainte مع troisième contrainte. هاي donc la première contrainte تاعي، هاي la troisième contrainte تاعي. نروح toujours باه نسهل عليا الأمور، دايما ندي الحاجة السهلة. Donc يولي عندي 2x1 plus x2 égale à 20. Donc حنلقاو بلي x2 égale à 20 moins 2x1. حبيت تخدم ب x1 c'est pas un problème. المهم وحدة فيهم تديها en fonction de la deuxième variable. إلا خدينا x1 on essaye باش نقولنا حنا نديو la plus simple. Donc حنديو x2 égale à 20 moins 2x1 ونعوضوها هنا تولي عندي 4x1 plus 5 x2 هي 20 moins 2x1 نعوضوها لهنايا ونديرو égal à 55 ونحوسو دونك على la valeur تاع x1. حنلقاو x1 dans ce cas après une petite transformation حنلقاو x1 égal à 7,5. كي نلقاو x1 égal à 7,5 نعاودو نرجعوها l'équation الاولى تاعنا اللي هي x2 égal à 20 moins 2x1. دونك حيولي عندي 20 x1 لقيناها 7,5 نضربوها في 2 حتولي 15. دونك تولي عندي 20 moins 15 حنلقاوها 5. et dans ce cas حنلقاو لي كوردوني تاع le point D تاعي c'est 7,5 و 5. كملت خرجت الكوردوني تاع لي 5 sommets تاعي لي 5 points تاعي. دونك نروحو ل une troisième étape اللي هي calculer en chaque sommet la valeur de la fonction objectif ou la fonction économique تاعي et déterminer dans ce cas la solution optimale. كيفاش نديروها الحكايه هذه؟ دونك نطراسيوها لو طابلو هذايا. دونك عندي لي sommets تاعي اللي هما لي 5 points تاعي A B C D et E كل واحده بالكوردوني تاعها. نكتب في une deuxième colonne اللي هي la fonction objectif تاعي اللي هي 400x1 plus 600x2 ونحكم pour chaque point pour chaque sommet الكوردوني. دونك عندي le premier هو x1 و deuxième هو x2. دونك حيكون في la fonction objectif تاعي x1 égale à 0 x2 égale à 0. دونك حنلقى z par rapport au premier sommet حيلقاوه égale à 0 0 9. donc x1 égale à 0 x2 égale à 9. درنا لهنايا عوضناهم. donc حنلقاو z égale à 600 fois 9 égale à 5400. كيف كيف c 4,29 نحطها في بلاصة x1 7,57 نحطها في بلاصة x2 ونروحو نحسبو لا فالور تاعي تا z. dans ce cas حنلقاو 6258. d اللي هي x1 égale à 7,5 x2 égale à 5 نعوضوها دونك في لا فونكسيون تاعي حنلقى z égale à 6000. dernier point ou le dernier sommet تاعي اللي هو ال e x1 égale à 10 x2 égale à 0 نديرو دونك لا ترانسفورماسيون تاعي في لا فونكسيون اوبجيكتيف حنلقى z تاعي égale à 4000. حنايا dans ce cas comme la fonction objectif تاعي الخدمة تاعي c'est le maximisation donc j'essaie parmi toutes ces solutions réalisables نحوسوا على la plus grande valeur. la plus grande valeur شكون تمدها لي؟ حتمدها لي دونك ولا حيمدها لي لو سومي ولا لو بوين سي. donc la plus grande valeur هي z égale à 6258 et dans ce cas واش راح نقولوا c'est la valeur maximale. مادام la valeur maximale le point C est le maximum. donc هو اللي حيعطيني la solution optimale.
Et dans ce cas, les coordonnées تاع السي تاعي هدايا حنرمزوا لهم بالاكس étoile. كي ندير l'étoile هدايا نعرف باللي اني سي بون لحقت لا سوليوشن اوبتيمال تاعي. دونك اكس étoile اللي هو السي، الكوردوني تاعو هو 429 و 7,57، ولا فونكسيون اوبجيكتيف تاعي اللي هي زد نكتبوها كيف كيف زد ونديروا لها ايطوال باش نعرفوها باللي سي لا سوليوشن اوبتيمال، ونلقاوها ايكال ا 6258. اوكي، هذايا دونك كيفاش ريزوليو حنايا ان بروبليم بلا ميثود جرافيك. اكزرسيس سوبليمونتير، دونك رايحين باش نزيدو نديفلوبيو ان بتي بو نشوفوا كيفاش نابليكيو لا ميثود جرافيك. دونك عطاوني 2 PL. Donner la solution graphique par la méthode mathématique et la méthode informatique des PL suivants. Donc, les deux programmes linéaires. Attendez, PL1 égale, plutôt PL1 max Z égale à 2x1 plus x2, x1 plus x2 inférieur ou égal à 100, x1 moins x2 inférieur ou égal à 50, moins x1 plus x2 inférieur ou égal à 25, x1 ou x2 رمزنا directement xi la condition de positivité تاعي كتبناها supérieur ou égal à 20. هذا بالنسبة le PL1 le premier programme linéaire. Deuxième programme linéaire PL2 رمزنا له. donc يولي عندي un problème de minimisation min z égale à 3x1 plus 2x2, 3x1 plus 2x2 supérieur ou égal à 11 moins 2x1 plus x2 pardon au normalement supérieur ou égal à 2 mais inférieur ou égal à 2, ou x1 moins x2 supérieur ou égal à 20 plutôt à 0. La condition de positivité est donc là ou supérieur, pardon, c'est une petite faute de frappe, donc là supérieur. À remarquer que fait un problème de maximisation, les conditions les contraintes ils sont inférieures, ou fait un problème de minimisation, il y a un problème de supériorité. Donc, supérieur égal à 11, supérieur égal à 2, ou supérieur égal à 0. هذه donc les deux PLT هذاما demandaو مني اني ندير لهم la solution graphique تاعهم par la méthode mathématique ou la méthode informatique. Donc حنايا comme les circonstances رايحين بازيو في une troisième vidéo رايحين نشوفوها par la suite. Juste la méthode mathématique qui fait résoudre le problème تاعي باسكو كوم فيه x1 و x2 قلنا قبل بلي مادام x1 و x2 نجمو نابليكيو عليه لا ميثود جرافيك. رايحين نشوفوا جوست لا ميثود ماتيماتيك او بار لا سويت خلاص بعد ما نعقبوا لي زيكزامان ان شاء الله نشوفوا لا ميثود انفورماتيك، وقلت لكم نشوفوا البروغرام تاع الكيو اس بي ونشوفوا كيفاش يعطيني الكيو اس بي les solutions. Ok, donc كيف كيف je dois stopper لهنايا باش ما يطولوش لي فيديو بزاف. نشوفوا دونك في لا فيديو الجايه بحول الله حتكون صغيره كيفاش نحلوا لو بي ال 1 وكيفاش نحلوا لو بي ال 2 ونخرجوا لا سوليوشن اوبتيمال تاع البي ال 1 في الماكسيميزاسيون ونخرجوا لا سوليوشن اوبتيمال تاع البي ال 2 في المينيميزاسيون. اوكي دونك نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو بروشان. السلام عليكم.